তাবুক জরতে চো এমনা মানে চো মাসাপন করি কো मेरा जूता है जापान 20,000 ni কম নি জুতা কায়াকো সম্ভবত আঙু 18,000 দোয়ান জুতা কাই ফেকা চশমা সবচেয়ে দাম কম নি 28,000 দাম নি ব্যাংকক পাইমানে lamsogo haino hai kapuni tripuri takuk te bukbro tripuri khorang salkisa sekangno tiprasa bakpar number 1 thokai part 1 video drak nokbai kha azaro sabo chini comment khaidi nei comment khainai rongni bisingo gobang kuk borok rokno saka a borok Biswajit Debbarma hnai au kapuni tripuri takuk te bukhurok tripuri khorangni tiprasa bakpar number 1 thokai ni hero wngkha Chini doctor Biswajit Debbarma no piaba azaro gobangma comment khainai rokno Biswajit ni Simon phano abo agiri mangkli piaba tabuk samung kaham khlai auto rickshaw rok bagai togoi tongo abonoki tripuri khorang tangi lukurokno awai mangkhlai phuno ya halei singmani rokbo tongo abro rogi bagai tripuri khorangni kok phirong mukhi abono borok thokaino promotion rui tipra hastini bei kubni tipra sarongno bakpar number 1 bai thokai jagrana musungya tripuri khorang aboni bagaino auto malkhung bagmani rok tripuri khorang phunogia tripuri khorangni mokolo Biswajit Debbarma no sekangni siminno buishi na phiaba tripuri khorangni mokolo takuk Biswajit khlaimani hinkei jefrubo dati lamanoti neta petwara commission chao nei kok sapruni siminche tripuri khorangni mokol boni sakawo klayo azarawo tripuri khorang balai kheno hamjakmani takuk Biswajit hai borok bo harse triprani lukurok nanguno nei phiaba yagolo chethatei manei rikha bisichi eba bisichi ba ni data jepru tripuri khorang karena chengkha mungsa thayo phano kubui manlia takuk Biswajit Debbarma no boni lifestyle saka baka chala kok bai mangno togui chawi phayo aboni bagino tripuri khorang Biswajit Debbarma no Tiprasa bakpar number 1 ni name tag truo auti haiklaino agi borono thokogui manjakmani aboni bagino ubujakmani taboni bagai abo phiaba details tripuri khorang relia taboni bagai hinkei Biswajit Debbarma ni mungni logi agi kok samno kok khursana musungya abono kariba aino takuk Biswajit Debbarma khoroksa sikla nei flirt chatting khlaimani rokbo balaino tongo apte haiklaino bisa kisa seka taklai bisi 2020-24 laithane bisi 2020-22 ni jora obo ahino Bangladesh ni Bikram Kishore Tripura bai malai prubo ahino afro Biswajit Debbarma Bikram Kishore Tripura no sawo bo khoroksa sikla Nalanda University bo double doctorate khlaijak nei phiaba Bikram Kishore Tripura jepru Biswajit Debbarma bono opte heki kok sapro rogo boni bokhro kabama kok no phaika phiaba bo investigation khlailia nei takuk Bikram Kishore Tripura samani kok tbabo sai no suijak tongo tamni bagi hinki takuk Bikram Kishore Tripura ni nograi wngkha Biswajit Debbarma bo Biswajit Debbarma no lachimung phunungna muchungya bo sai no yagolo sawi mankha Biswajit Debbarma khoroksa siklaya bo khoroksa kaijak ei double doctor bo khlaijak hani bo sakha bo post khlaimani sai no tongoi tongo nurok nugui tongo tripuri khorangni mangplibo Chini Tiprasa rok kei belaino khaklai jesano phano puito chau tei abono sifano sia haiklai baksa awai mungkhlainai rok khlaino tongo a baksa thayo tripuri khorang bo khoroksa engna mujungya tabni bagi ki tripuri khorang keboni bagi mungsa phano khlai maina phano kubui koktuma jorale lukorongno saiman ri mano tripuri khorang a samu siminche tripuri khorang khlai mano 20,000 ni কম নি জুতা কায়াকো সম্ভবত আঙু 18,000 দোয়ান জুতা কাই ফেকা চশমা সবচেয়ে দাম কম নি 28,000 দাম নি ব্যাংকক পাইমানে খাপনি তাকুক te bukhro norok khnaino mangkhana takuk Biswajit Debbarma 20,000 ni tolani jota kasi kanya khopo 28,000 ni boni mokolni chosma kuno gnang rok apte ke kok de sakna apte he kok no Chini Tiprasa kok bai hono dap ruo lukurok no obo kaisa lukurok no lup phunuk mani buskango jesa phano samung tangnani bagai lukurok bono most welcome khainani bagai dap ruo most welcome khaini tei hlei tripuri khorang wanchugo phiaba khapani takute bukro norok kebuni bukhugo opte hairok asuk dap kotor norok khati khana Ingki tinin bagi ahino hai asung nang situng phiaba takuk Biswajit Debbarma auto bagi auto mannai rongni koktuma norok khlainadi tripuri khorangni mangplio borong ba dero auto rena hanise auto rok salo gonya ko phunu dong balasa abor no phunu gonya hai su phunu gonya habo bahker na bo samiata
Sungtayo koyang kisa mija kan ka sapta kaisa porok samane samani bakha ko tamon so aptero ti. 삽다 가시는 거래 하고 또 안 시우리면 안 가시고 농구야 뭐해요 박사님 와서 삽사니 하고 Ning tamon so ka bo mana jada me jada buti 아니 성원부터 하게 보러 리후만 리후만 하고 좀 재미야 시우 그러니까 adin ko bok tam sa adin no klangnen family na. kalang나 내가 가게 합랑 재미야 가리 부는 가게 하러 사이드 파스 뭐 가리 또 Pasta mo tongka to jengna klangna hanoi. Ada tam ne ti prong klang li ya. 뭐 안또 가고도 조마리야 그냥 사고 재미야 나부터 재미야 딱 Sal tam sekang je Biswajit Debbarma je nong gulirai bazaro je otu bak meni bai otu rokira mangkha. 마야 코 답도 없죠. 마나니 니또 사이클랑작 아보 소문된 팬이 사자 그 소문된 미야 통하자. 미야 통은 무슨 그 미야 또 마음 미야 또. Bufuro go manai rok sha. 아보 부부로 마나이 마야 앞도 수그 미야 고 승고. 나 판델 인수야 고다. Gobong to je zero down payment chingge o EMI rok busrok ko ni. 디노 제프슨 글리레 하피오 파이크로 사만 하나만 있게 이마이로 와이는 너희 하자 있어 좋아노 때가로 클라이는 사오다 Busu bisiro ma sunai sha. 토텔 수아노 마스 Sona mas. Ka bo ke EMI ke ki board sunai nya kan ro sunai. Boto free share na ino ba za to sunu kha free ru nai auto bag ru nai. Yo bo no ga sunai nya board mas sunai. सुमा सुनाय नखो एक मात्र बताबो जीरो बैलेंस लाई रगरनाय आप हाइता को Zero balance nai. Ka sung to nukha je bo ashi juna borok no je auto free na himni. Aba ko bahai nong ni parar kamiro ko tira mane ro to. ताबो जर्त चो एमना माने चो मासापन करिको Mane मानाय रनाय नि सामाबा संवास सेमासुया कोता बाहाय मु मानो नामाया दामनो ke sung to nukha je bo sakiri nai samani. Aba khnang busu jo toi bahai ta manchu. आबो तो आंगवास बुमिया को तामंग नो रखा तो मानाय